Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас өрүү буоларын курдук бу чааска биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ тахсар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, итиэннэ истээччилэрбит бука барыгытын биһиэхэ республикаҕа ыһыах үтүө мааны күннэрэ өрөгөйдөөбүттэринэн, үүммүттэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Аммаҕа, Алгыстаах Аммаҕа, Кыыс Аммаҕа 17-ис республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыаҕа. Оттон быйыл Туймаада ыһыаҕар, Туймаада хочотугар Дьокуускайга хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх ыалдьыт. Бу быйылгы ыһыахха кымыс иһиитигэр итиэннэ ыһыах үөрүүлээх түгэнигэр кыттыаҕа. Кымыс барахсан ыһыах биир саамай сүрүн тутула. Кымыс үрдүн охторор итиэннэ кымыһынан күндүлүүр биһиги сахалар биир бастыҥ сиэрбит-туоммут буолар. Бүгүн биһиги ыһыахтар биһиэхэ үүммүттэринэн кымыс тула, кымыһы астааһын, кымыһы иһии сиэрин-туомун тула итиэннэ кымыс саха дьонугар, саха норуотугар суолтатын тула кэпсэтиэхпит. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар биэриибит бастакы түһүмэҕэр Арчы дьиэтин дириэктэрин, республика култууратын үтүөлээх үлэһитин Лариса Константиновна Андрееваны ыҥырдыбыт. Үтүө күнүнэн, Үтүө күнүнэн, улуу тунах ыйынан, үрүҥ айыылар чугаһаан, биһиги диэки орто туруу бараан дойдуга олорооччулар диэки үчүгэй харахтарынан, үтүө тыыннарынан тыынар кэмнэринэн эҕэрдэ буоллун. Олус үчүгэй махтанабыт. Лариса Константиновна дьэ бу сыллар тухары Туймаадаҕа ыһыах бөҕөнү ыһан, сиэрин-туомун тутуһан, ол быһыгар биир сүрүн сиэр-туом бу кымыс үрдүн охторуу кымыһынан күндүлэһин. Дьэ, кымыс барахсан, бу айыы аһа диибит. Кини тула кэпсэтиэххэ. Оччолорго дьэ эһиги бу Туймаада ыһыаҕар бу ыалдьыттары көрсүүгэ, кымыс үрдүн охторууга саамай сиэри-туому туохха уурар этигитий? Хайдах туохтан саҕалыыр этигитий? Ото сүрүннээн биһиги Дьөһөгөй Айыыга сүгүрүйэн кэлэр кэлбит норуот буолабыт былыр-былыргыттан быйылгыга дылы. Онон инньэ гынан Дьөһөгөй Айыы тула бу үҥэр сүктэн үрдүк айыыларга үктэнлэнэн тахсар улахан айыыбыт буолар. Уонна оттон Дьөһөгөй тула кини кымыһа, кини этэ, кини туга кутуруга, сиэлэ барыта биһиэхэ наадалаах, туһалаах, барыта эмтээх диибит. Ол иһин бу Дьөһөгөй Айыыга анаммыт буолан, ото саамай улахан суолтатын кымыс ылар диэххэ наада. Кымыс айыы аһа буоларын быһыытынан үрүҥ айыылар олох үчүгэйдик ылынар астара диэн бу айылҕалаахтар даҕаны этэллэр, былыр-былыргыттан даҕаны кэпсэл быһыытынан кэлэр. Ол курдук ыһыах кэмигэр дьэ олох бэлэмнэнэн, даже биир сыл инниттэн бэлэмнэнэр дьоннор кытары бааллар эбит былыр. Ол курдук холобура кымыс били олоҕун хаалларан бу быйыл сайын оҥорбут кымыстарыттан хааллараллар эбит холобура кыһыҥҥытыгар. Уонна дьэ ону бүөбэйдээн, иитэн бу бастаан кулун тутарга биэ төрөөтө даҕаны биэлэрин ыан, күҥҥэ хаста даҕаны ыаннар биэлэрин үүтүн бэлэмнээннэр дьэ бу кымыстарын уопсайынан бэйэтин били аныгылыы эттэххэ технологиятын наһаа тутуһаллар эбит барыта былыргылыы иһитэ-хомуоһа эпикэлыы тирииттэн барыта буолар аны туран ииттэрэр туохтара былаана иҥиир буолар итиннэ тун бартан үөрэттэххэ олох бэйэтэ эмиэ туспа философиялаах туспа туохтаах буолар туһаайыылаах буолар ити кымыс оннооҕор бу кутуллар иһитэ ити симиир иһит оннооҕор үрүҥ көмүһүнэн оҕуруоннан ойууланан бичиктэнэн ойуу мандар оһуордаах алгыс ылынар айыы утаҕа диэн. Оннук. Дьэ, Лариса Константиновна, оччолорго алгыс түспүт сиригэр эһиги дьэ сценарийгит быһыытынан Туймаада ыһыаҕар кымыс үрдүн охторуохха диэн. Кымыс үрдүн охтор эбэһэт киирэр лабетар буоллаҕына ыһыах тэрийэр киһи бу аҕа баһылык былыр былааны кинээстэриҥ оҥорор буоллахтара дьэ. Ону эрдэттэн олох сыл инниттэн бэлэмнэнэннэр бу бачча киһи кэлэн кыттыаҕа маннык бөҕөстөр кэлиэхтэрэ бачча биэнэ сылгыны дьэ мин айах тутуоҕум кымыстар оҥоруоҕум диэн ыҥырар эрдэттэн. Инньэ гынан дьоннор бэлэмнэнэн кэлэллэр. Уонна үчүгэй ыһыаҕын холобура сэттэ күн хонук устата буолар эбит. Холобура туохтарын архыыптарын ылан көрдөххө уонна урукку учуонайдар суруктарын иһин көрдөххө оннук эбит сөп. Ол иһин балаадьа үөрэн-көтөн били кыһыммыт наһаа эрэйдээх ыарахан буоллаадьа. Ол иһин биһиги билигин даҕаны айылҕа ыһылыйда даҕаны үөрэ-көтө бар айылҕа диэки талаһабыт. Айылҕа оҕолоро буоллахпыт дии. Лариса Константиновна, онтон ити. Кымыс үрдүн охторуохха диэн этэбит тибиһиги алгыс түспүтүн кэннэ. Оччоҕо холобура урууннан аймаҕынан холобур ыһыахтыырга буоллун, үлэ коллективинэн бастакы ити кымыстаах чороону Кымыстаах чороон. кимиэхэ биэрэбитий? Эбэһээт тэрийэр аҕа баһылыкка бэриллэр буоллаҕа дии. Холобура уруу аймаҕы ыһыаҕар Уруу аймах саастаах саастаах киһиэхэ аҕа киһиэхэ бэриллэр. үлэ коллективигэр халайааччыга. Салайааччыга. Сөп. Ол иһин буоллаҕына бу олох улахан сиэр-туом тутуһуллан кэллэҕэ дии. Уоннаттан билигин болҕомто хаамай улахан туоҕуттан кымыс иһитигэр киириэхтээх. Биһи бу хаҥа ити сиэри-туому дьэ арыйан эрэбит диэххэ наада сөп. Ол курдук холобура 2014 сылаахха быйыл бары бэккэ диэн билэбит 10 сыл буолбут эбит оруобуна сөп. Улахан рекорд олохтообуппут дии кымыс иһиитин сиэрин-туомун бу үрдүк айыылартан көрсүһэ көрсө ыҥыран бу көрдөһөн ааттаһан оҥорор улахан сиэрбитин-туоммутун көрдөрөр рекорд олохтооппут онно 11 130 киһи кыттыыны ылбыта ону радио истээччилэр эмиэ кэлэн кыттыбыт буолуохтаахтар бары чороонноох ииннээх кэлэннэр уонна оччолорго Саха племобъединение Степан Охлопков салайааччылаах 5 тоннаҕа чугаһыыр кымыһы олох биэ кымыһын бэлэмнээбиттэрэ уонна үс түөрт тонна игин курдук буола бырпаҕа бэлэмнээбиттэр тиийэ уоҕа диэн Аны онно дьэ иһитигэр кутуута хайдаҕа этэ чороон буоллаҕына чорооҥҥо холобура хас биирдии киһи условия быһыытынан онно эмиэ барыта бэрээдэк буоллаҕа дьол бэйэтэ чороонун илдьэ кэлэр тугун дэйбиирин илдьэ кэлэр туох баар били туттуллар туохтарын хэкэйдэрин барытын илдьэ кэлэр диэн этэ Оттон симири Онтон буоллаҕына туоҕун бытыылка били санэпидемстанция биһирдүбүтэрин биир олорор дьоннор истэри ыадьа уохтаах дьон ол иһин барыта кара бытыылкаларга кутуллан олох били эпиккэ дылы наһаа экологичнай баайтык кэлбитэ. Онуттан дьоннор үөрэ-көтө быкымыһы олох бу бэйэтин оҥоһуллуута даҕаны рекорд буолуо дии саныыбын сөп. Холобура маннык улахан туоннанан кымыһы ханна даҕаны бэлэмнээбэтэхтэрэ буолуо дии саныыбын быырпаҕа даҕаны кымыһы даҕаны Уонна өссө билигин оннук бэлэмнииллэрэ да туох буолуо дии саныыбын арбахтыы соҕус. Оннук. Дьэ, бу кымыс сиэрин-туомун кини бу өбүгэ айыы аһа буоларын наука өттүнэн бигэргэтэн, суруйан, сурукка-бичиккэ хаалларбыт киһи Ксенофон Дмитриевич Уткин үһүлгэн буолар. Эн кини кытта бу үлэлэстэҕиҥ буолуо. Үлэлэһэн кини тоҕуһун сылларга тоҕуһун сылга Ньурбаҕа бу кымыс иһитин сиэрин туомун оҥорбут бастакынан били үөрэтэн чинчийэн оҥорбут эмиэ тарбаха батаннар улахан убайбыт этнограф киһи буоларын быһыытынан Ньурбаҕа оннук оҥорон турар оччолорго Марта Романовна Гоголева эгин салайааччылаах наһаа үчүгэй үлэни оҥорбуттара уонна ол онтон сылтаан дьонно үктэллэнэн биһиги эмиэ ол сиэрдэр туомнары арыйан үлэлээн киирэн бардахпыт уонна ити Ньурбаҕа эрэ буолбакка Сунтаар уонна Бүлүү диэки мин аһа тутуһаллар уонна дэлэҕэ этиэ бу күүгэр үллэр кымыһа диэн холобура сунтаардар кымыстарын ылан көрдөххө олох мээнэ күүгэни олох былыт курдук чорооннорун үрдүөр олорор буолар кымыс араастаах кымыс араастаах онтон була Ньурба киэнэ буоллаҕына эмиэ күүгэннээх ол гынан баран кинилэр киэннэрэ эмиэ дьикти атын холобура бу кыһын кыһын Саха сириттэн хаҕаланар фестивальга кэлэннэр көрдөрбүттэрэ бу сааллаах көйөр кымыс күүгэнин күрэҕэ диэни көрдөрбүттэрэ быһаттардан Розалия Михайловна Тихонова салайааччылаах биллэр оһуохайдьыт биллэр бэйэтэ тойуксу дархан этээччи салайааччылаах кэлэннэр арчы оҥорон ааспыттар онно наһаа үчүгэй интэриэһинэй баайы бу туох этэ сертом оҥоһуллубута диэххэ наада онно бу кымыстарыгар дьолох сылгы хаһатын куталлар эбит онно кытта арыыны сыаны уонна төһөннөн элбэх күүгэн үллэн таххар даҕаны оччоннон бу сылбыт үчүгэй буолар эбит диэн ону бэйэтэ сиэр үллэн баллан сиэр туом быһыытынан оннук үллэ балла туруохтаах эбит уонна холобура дьахталлар буоллаҕына оннук кыттар буоллахтарына холобур хайа дьахтар киэнэ төһө элбэх күүгэнэ олох үөһэ ытыллан тахха сирэйигэр ытыллан тахсар буоллаҕына бу аймах дьэ олоҕо быйыл дьэ олох үчүгэй эбит диэн ол иһин күрэс диэн ааттанар эбит сэ дьэ бу маны барытын Евдокия Степановна Сергина диэн Арктическай институкка үөрэтэр уһуйааччы учуутал бэйэтэ эмиэ этнограф учуонай кини дьэ бу үөрэтэн бу бу Мэгэдьэк кылгытыттан тахсар биэ кымыһын ити Ньурба өттүн Ньурба түөлбэ кымыс иһитин сиэрин туомун эмиэ үөрэппит чэнчийбит киһи буолан кини консультаннаан таһаарбыта уонна быйылгы Туймаада ыһыаҕар бу көстүү эмиэ кэлэн көстүөҕэ. Ол курдук 12 далбар хотун кэлэннэр Ньурбаттан кэлэннэр дьэ эмиэ бу кымыс иһиитин сиэрин-туомун көрдөрүөхтэр. Оттон биһиэхэ били ыһыах аһыллыытыгар бириэмэтэ ыгым соҕус, ол иһин хааччахтаах оҕус буолар. Онтон дьиҥнээх бэйэтин дьэ сиэрин-туомун кымыс кырдала диэн Туймаада ыһыаҕар сылын аайы ыытыллар кымыс күрэҕэр кэлэннэр көрдөрүөхтэрэ. Манна даҕатан эттэххэ, кымыс күрэҕин туһунан кэпсиир буоллахха, рекорд кэнниттэн эһиилги сылыгар 2015 сыллаахха аан маҥнайгынан аан дойдутааҕы кымыс күрэҕин күрэҕэ буолбута. Бу манна дьэ Казахстантан, Монголияттан, Башкирияттан кэлэн кыттыбыттара уонна билиҥҥээҥҥэ дылы бу кымыс күрэҕэ сыл аайы буолан бара турар уонна билигин көрдөхпүнэ кымысчыттар интэриэстэрэ улахан диэххэ наада. Конечно, проблемалара элбэх. Ол гынан баран бу этиллэр проблемалара барыта сыаллара-соруктар иһин бит туолар буоллаҕа. Дьиҥ үлэлэһэннэр, бу сылгыһыттар бэйэлэрэ үлэлэһэннэр, технологтар, ону кытта биһиги учуонайдарбыт, тарбахха баттанар учуонайдарбыт Михаил Петрович Неустроев, иин курдуктар дьэ үөһэ олох далааһыннаахтык тахсаннар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бу кымыс өттүтүгэр эттэххэ. Уонна быйыл эмиэ ити күрэх алгыы халҕанан бара туруох, онтон ону өйүүр-убуур дьоннор бааллартан мин эмиэ наһаастынабын. Ону түгэнинэн туһанан агрохолдинг салайааччытыгар Петр Ефремовка махталбын тиэрдэхпин баҕарабын. Кини күн бүгүнүгэр дылы өйөөн бу кымыһы бэйэтэ спонсор булан спонсордаан дьэ бу сылын аайы ыыта олорор. Петр Семенович Ефремов. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит кымыс кырдала быйыл Туймаада хочотугар ыһыллар Туймаада ыһыаҕар эмиэ хаһыс да сылын ыытыллыаҕа. Кымыс кырдалыгар бүгүн өссө уонтан тахса сайаапка киирбитин туһунан биһиэхэ агрохолдинг үлэһиттэрэ кэпсээтилэр. Биһиги биэрибит иккис уонна үһүс түһүмэхтэригэр кинилэр чуобааччы бэйэлэрэ устудияҕа киирэн кымыс кырдалын туһунан, кымыһы иһии сиэрин-туомун уонна кымыс ас айыыһын быһыытынан бэлэмнээн хайдах уһаарыллан тахсарын, бэлэмнэнэн тахсарын бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ ити күрэх туһунан эмиэ. Лариса Константиновна, дьэ бу кымыспытын иһии сиэригэр-туомугар дьахталлар, эр дьон диэн дьэ араастаһан иһиигэ итиннэ сиэр-туом туспа баар дуо ити итин эстиҥ дии оһуохай курдук улуустарынан эмиэ кымыс бэйэтэ туспан атын-атын буолар эбит. Оттон дьэ сиэрэ-туома иһиигэ хайдаҕый? Ото сиэригэр-туомугар киирдэххэ урукку архивнай докуменнары көрдөххө эр дьоннор туспа иһэллэр эбит. Уонна буоллаҕына туох бу Туймаада ыһыаҕын үчүгэйдик сыл аайы кэтээн көрөр дьоннорго онно эмиэ итини ити оруола эмиэ оонньоон ааспыт ол курдук холобура 99 эр киһи тахсан кымыс иһиитин сиэрин-туомун оҥорбуттара бу эмиэ наһаа үчүгэй көстүү этэ. Эн итини үлэлии кэммэр ол иһин буоллаҕына бу үчүгэйдик өйдөөн көрөр киһиэхэ сиэр-туом сыл аайы хайдары уларыйар олох сайдарын курдук уларыйан иһэр ол гынан баран ис тутула иһин биир тутуһуллан иһэр били архаичнай аутентичнай туохтарын иһин биир тутуһуллар диэн ону тутуһуохтааххын даҕаны тоҕо диэтэххэ бу кэмҥэ айылҕа бэйэтэ аһыллан биэрэр кэмэ уонна билэ пикер айыылар биһигини кытта сибээстэһэр кэмнэрэ чугаһыыр кэмнэрэ ол иһин бу кэмҥэ туох бар хамсаныы тыл-өс барыта айыыларга тиийэр. Ол иһин киһи үөрэ-көтө сылдьыахтаах, үөрэ-көтө тылгын-өскүн барытын көрүнэн, сырдыкка кэрэҕэ талаһа сылдьыахтаах. Олус үчүгэй, салгыы кэпсиэхпит ыйытыы киирэр истиэххэ эрэ. Дорообо, баһаалыста истэбит эйигин. Ыһыаҕынан. Здорово, Истэбит, ыйыт эрэ. Бокоровскаттан Москвабын. Лариса Константиновнаттан ыйытабын. Бу хаас мин ити сылгыһыттан мунньахтара сылдьыбытым Кулаковскайга. Онотон быйыл быйылгы ыһыахха ким ким кымыһын охтороору иһиллэҕэтий, үрдүн охтороору, кымыс үрдүн хайаларын кымыһын. Мен аатахпына кымыһы оҥорор киһи Марк Марк Кириллиханов баар уонна Васильев кымысчыт баар. Уонна быыппаҕа оҥорон баран кымыс сиэччи туох да элбэх баар дии. Оннук ээ. Ону хайатын дьэ дьиҥнээҕинэн кымыс үрдүн охтороҕуттуу, эбэтэр быыппа үрдүн охтороҕуттуу. Ону киэһэрдик дьоҥҥо сиэх баар этэ. Майя Еремеевич, дороба. Боппуруоскун боппуруоһуҥ иһин махтал буоллун. Бастатан туран, бу улахан түһүлгэ улахан холумтан республика саамай улахан холумтанын түһүлгэтэ буолар. Инньэ гынан биһи эппиэтинэспит үрдээх улахан диэххэ наада. Инньэ гынан олох бу сиэригэр-туомугар барыта олох кымыс эрэ туттуллар. Уонна бу быйылгы сылга Марк Прокопьевич Лиханов кымыһа туттуллар. Тоҕо диэтэххэ кини былырыын кымыс күрэҕэр бастаабыта. Уонна бу кымыс күрэҕэр бастаабыт дьоннор кымыстара кэлэр сыл ыһыаҕар кини эрэ кымыһа туттуллар холобура бу сиэргэ-туомҥа. Туймаада ыһыаҕар уонтан тахса улахан сиэр-туом оҥоһуллар. Бу сиэргэ-туомҥа барыта бу Лиханов эрэ кымыһа кэлэн киниттэн ылыллан туһаныллар уонна иһиллэр диэххэ наада. Марк Прокопьевич Лиханов он эти этэр Байбал Васильев, конечно, үлэлээбиттэрэ ыраатта, кымыстара даҕаны үчүгэй, оннуттан Арчы дьиэтигэр туох баар сиргэ-туомҥа биһиги кинилэр эрэ кымыстарын туһанан олоробут. Ол курдук Марк Лиханов уонна Байбал Васильев кымыстарын кыһыннары-сайыннары хакаастааммыт, онон эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ айах тутаммыт, онон эрэ алгыс сиэрин-туомун оҥоробут. Лариса Константиновна ити Туймаада ыһыаҕар эһиги 99 эр киһи чороонноох тахсан кымыс иһитигэр кыттыбыта чахчы уһун сылларга уос номоҕо буолар үтүөкэн көстүү этэ. Дьэ хайдах булбуккут ити иччи элбэх эр киһини аны туран ити чороон Чороон Софья Попова эмиэ кэлэн кэпсээн турар этиннэ. Розалина Кентьевна Бравинаны кытта эмиэ ити сиэрин-туомун көрөн-истэн Итиннэ былаана уопсайынан бу алгыстаах түһүлгэ наһаа улахан оруолу оонньуур эбит. Ол курдук ити рекордарга даҕаны иһит-хомуос наада этэ, саха таҥаһа наада этэ, бу дьонноро аттаһарга эмиэ транспорт наада, самолетунан дьоннор туристар көтөн кэлэллэр. Инньэ гынан мин ханыахпар биир республикабыт экономикатыгар уонна туризм даҕаны предпринимательство, атыы-эргиэн даҕаны сайдыытыгар улахан күүһү, улахан төһүү күүһү Бу Туймаада ыһыаҕа биэрбитэ диэхпин баҕарабын. Билин киһи барыта халыы таҥнар, киһи барыта киэргэллэри кэтэр, дэлэҕэ аан дойду киһитэ барыта халадаай буолбут диэххэ диэхпитигэр дылы да. Ол иһин буоллаҕына итиннэ 99 киһини 99 киһиэхэ буоллаҕына дьэ итини уһун кыһыны быһа толкуй кэнниттэн кэпсэтии ол курдук холобура биһиги Чурапчыга Чаппара хорун Тёрдон эр киһитин аҕалбыппыт итинник барыта ханна улахан элбэх коллективтардаах эр дьоннордоох коллектив тардаах тугу улуус дьоннорун барытын көрөн, бэрэбиэркэлээн, республика бар муннугуттан барытыттан бу дьоннор кыччахчы кыттыахтара. Оннотон били ыллыы-туойа үөрэммит сыанаҕа сылдьар киһи хамсанара-имсэнэрэ даҕаны уонна репетицияҕа били манна туруҥ, онно кэлиҥ диэн итии баҕайыга сылдьарга игин түргэнник ылыналлар. Ото мээни киһи киирдэҕин онно букуллар тэккиллэр бөҕө буоллаҕа дьикин оннук үөрэммэтэх буолла. Онно эмиэ туспа үлэтиннэ тэрийэр, бу дьону аҕалар, бу дьону уулуур, хаардыыр, аһатар, сиэтэр, онон үрдээх улахан үлэттэн тахсар итими. Биллэн турар. Онуттан бу эһиги үлэҕитинэн сыаналанаҕыт. Онон ити курдук норуот, ыалдьыттар, олохтоохтор сүрэхтэригэр-быардарыгар хаалар үйэлээх ити сиэрдээх, туомнаах, үйэлээх үлэҕитин билигин дьэ элбэх киһи сыаналаан эһигини өрүү сиэри-туому илдьэ сылдьар үтүөкэн дьон курдук ылынабыт. Кырдьык билигин дьэ бу бэс ыйын саҕаланыыта биэни ыан бу кымыс иһиитигэр дьэ биирдиилээн тэрилтэ да ыһыаҕар, улуустар да ыһыахтарыгар дьэ саамай сиэрдээн-туомнаан туттабыт. Бу кэм билэриҥ буолуо итинник хаһаайыстыбалары элбэхтэ дьэ эрийсэн үлэлээбит киһи. Ото мин элбэхтик эрийсибит буоламмын бу сылгыһыттарын аһа сыаналыыбын, үлэлэрин, хамнастарын уонна бэйэм чахчы кинилэри хас биирдиилэрин кытта билсиһэн, олох атах тэпсэн олорон кэпсэтэн сылдьар киһибин. Инньэ гынаммын мин бу сылгыһыттарбар, убайдарбар, бырааттарбар, аҕа убайдарбар мин махталым сүрдээх улахан, отто сорохтор орто дойдуттан бараахтаабыттара кырдьаҕас өттө эдэрдэр таххан үүнэн иһэллэр. Уонна билигин хаамай астынарым диэн эдэр ыччат ылсан үлэлээн эрэриттэн уонна биһиги бу Сахабыт сирэ киэҥ территорияҕа өссө даҕаны бу Дьөһөгөйбүт барахсан хас сыһыы аайы, хас үрэх баһын аайы баар эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Онон туох бар үлэбит-хамнаспыт барыта дьон туһугар буоллаҕа дии бу саха норуота сайдарын, саха норуотун кэскилин туһугар буоллаҕа дии. Арчы дьиэтигэр эһиги үөрүүлээх тэрээһиннэргитигэр эмиэ кымыс сиэрин-туомун тутуһан бөҕө ыытаҕыт дии. Онуттан бу түгэнинэн туһанан бэс ыйын 21 күнүгэр хаамай дьэ биһиги күммүт били өрөгөйдөөн турар кэмигэр улахан алгыһы оҥоробут. Былырыын эмиэ оҥорбуппут дьон-сэргэ сылдьыбыта, сөбүлээбиттэрэ. Онон сырыы аайы ыйыталлар. Инньэ гынан эмиэ дьоммуттар сэргэбитигэр бэс ыйын 21 күнүгэр күнүс 12 чаастан Улуу Тунах ыйын ыһыаҕын алгыһа буолуох, онуттан кыайан киһи барыта Арчыга үс хатыҥҥа кыайан тиийбэт, Улуу Туймаада ыһыаҕар эмиэ кыайан тиийбэттэр. Ол быһыытынан, ол сиэринэн кыайан тиийбэт дьоннорго диэн анаан-минээн оҥоробут. Оннуттан баҕалаах дьоннор алаадьылаах, кымыстаах кэлэн ону арчылатан, дьонноругар-сэргэлэригэр илдьэ бараннар күүс-уох ылыахтара диэн биһи онно эмиэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Арчыга эмиэ туспа буолуон сөп. Арчыга туспа оҥоробут аһа. Биһиги эйиэхэ махтанабыт Лариса Константиновна уонна бу уһун сыллар устата эһиги Туймаада ыһыаҕар улахан хамаанданнан дьон өйүн санаатын бөҕөргөтөр үрүҥ тунах ыһыаҕы тэрийэр улахан күүскүтүн өрүү биһирии сыаналыылынабыт. Үрүҥ тунах ыһыах алгыстаах буоллун эйиэхэ махтанабыт. Махтал, махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, кэлэр түһүмэхтэргэ кымыһы астааһын технологиятын тула кэпсэтиэхпит биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Үрүҥ тунах ыһыахтар үмүттэринэн күндү биир дойдулаахтарбыт. Норуот норуот быһыытынан уратытын кини сиэрэ-туома, тыла, аһа-үөлэ, култуурата, духуобунаһа туоһулуур. Бүгүн биһиги үрүҥ тунах ыһыахтары көрсө итиэннэ Аммаҕа 18 төгүлүн ыытыллар республикатааҕы улахан Олоҥхо ыһыаҕын көрсө кымыһы иһии сиэрин-туомун итиэннэ быйыл Туймаадаҕа ыытыллар улахан ыһыахха кымыс кырдала күрэх тула кэпсэтиэхпит. Инньэ гынан бүгүн биһиги эфирбитигэр студиябыт ыалдьыттара кымыһы астааһыҥҥа итиэннэ бу кымыс кырдалыгар улахан республикатааҕы күрэҕи тэрийиигэ эппиэттээх дьон кэлэн олороллор. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарбыт. Биһиги студиябытыгар бүгүн Константин Максимович Степанов, Арктикатааҕы агротехнологическай судаарственнай университет агротехнологическай факультетын аһы астааһыҥҥа технологиятыгар дьэ улахан кафедра профессора, тыа хаһаайыстыбатын наукатын билимин доктора биһиги бүгүн дьэ этиибитин, көрдөһүүбүтүн ылынан кэлбиккэр махтанабыт. Итиэннэ Туймаадаҕа ыытыллар Кымыс кырдала күрэх туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсии кэллэ Николай Николаевич Постников, Туймаада агрохолдинг тыа хаһаайыстыбатын салаатын производствоҕа итиэннэ хонтуруолга главнай специалиһэ. Дьэ, бастатан туран саҕалыахха Константин Максимович кымыс уратытын тула. Ылан көрдөххө, түүрк омуктарга барыларыгар кымыс баар. Былыр оннооҕор ити сэбиэскэй кэмҥэ Киргизияҕа буоллун, оччотооҕу ити Казахстаҥҥа буоллун, бу түбүркүлүөһү эмтиир, сэллиги эмтиир санаторийдар бааллар эбит дии. Биэ кымыһынан диэн. Дьэ, кымыс диэн айыыһа туох уратылааҕый? Үтүө күннэр өссө төгүл. Оттон бу улахан дьэ биһиги кымыс айыаһа диэн ааттаатыбыт. Сүрдээх улаханнык. Уонна оттон бу кымыс элбэхтик чинчийиллэн, бу күннэргэ дылы үөрэтиллэн кэллэҕэ. Уонна ити историяҕа да сурулларынан ити кымыһынан араастык. Оттон кымыһы эмтээһинтэн хаҕалаатахха, холобура кымыһы эмтээһиҥҥэ тутталлар эбит. Биһиэхэ то урукку былыргы даҕаны ити суруктарга, бичиктэргэ булаллар эбит, архивтарга булаллар эбит. Ол гынан баран биһиэхэ бу Арассыыйаҕа этэр буоллахха, бу кымыһынан эмтээһин аан дойду бастакы сэриитигэр холобура ити араанньы буолбут халдааттарга ити баастарын эмтээн көрбүттэр эбит. Онтон буоллаҕына дьэ салгыы үөрэтэн, чинчийэн бараннар бу түбүркүлүөһү эмтииргэ туттубуттар. Ол туох састааптаах буолан оннук эмтиирий? Итинник дьэ элбэхтик ыйыталлар дьоннор бу кэпсээтэхтэринэ уоннаттан хаһыакка журналларга да суруллар. Онно буоллаҕына дьэ бу кымыс туох уратытынан итинник эмтиир эбиттэрий диэн. Оттон кымыс туох уратыта диэн кини туохтан оҥоһулларый диэнтэн биһиги хаҕалыахтаахпыт. Ол аата биэ үүтүттэн. Билиҥҥи нормативнай дөкүмүөннэр, ити быраабылалар, ГОСТар этэллэринэн кымыс диэн биэ үүтүттэн эрэ оҥоһуллуохтаах. Туох да эбиилик суох буолуохтаах. Бу манна киниэхэ холобура эбиилик эппит буоллахтарына, то ким эрэ убаппыт буолуон сөп, ким эрэ били сыата суох үүтү эппит буолуон сөп, саахардыан сөп. Дьэ оччоҕо бу кымыс буолбат. Бу кымыска майгынныыр бородуукта эбэтэр кымысный бу кымысный напиток диэхтэрин сөп. Кинилэр төһө даҕаны ол заквасканы туттубуттарын иһин. Оттон биһи тоҕо биэ үүтүттэн хаҕалаатыбыт диир буоллахха, биэ үүтэ онтон бу Элбэхтик истибиккит буолуо, бу биэ үүтэ ийэ үүтүгэр майгынныыр химическэй састаабынан бу кини бэйэтэ саахара элбэх хайа да үүттээҕэр, ол иһин саахара биллибэт кымыска. Бу биэ үүтэ кини ханнык баҕарар бу ынах үүтүн тэҥнээн көрдөххө 50 төгүл кини аскорбиновай кислотата, ол аата С битэмиинэ элбэх. Бу маны ылан көрдөххө, холобура, мин маннык быһаарыахпын баҕарабын, тоҕо кинини бу тымныйыыга, бу һэллик ыарыытыгар туттуохтарын сөптөөх эбитий диир буоллахха, бу уопсайынан киһи ыарыйдаҕына, оҕо да ыарыйдаҕына, элбэхтик ити сыбитте аскорбиновай кислотаны иһиҥ дииллэр дии. Ол аата бу биэ үүтүгэр бэйэтэ баар буоллаҕа дии. Уонна оттон бу кини кымыс олоҕо диибит биһиги, ол эрэн билиҥҥи этиинэн кымыс сакылааската, көөнньөрүүтэ бу кини дьаһастаабыттан тутулуктаах. Бу көөнньөрөргө үүтэ аһытар анал бу микробтар туттуллаллар. Сөп маны тэҥэ киниэхэ туттуллар дьэ доруоһа. Доруоһа дьиэтим даҕаны дьон барыта түргэнник астанар доруоһа, килиэп доруоһатын саныы түһэллэр. Ол эрэн кымыска, үүт аска үүт аһы бу аһытар бу анал доруоһалар туттуллаллар сөп. Ону ылан көрдөххө бу бу түбүркүлүөс палочка куохун холобура бу үүт аһытар доруоһа күүскэ хайыыр эбит уонна киһи бэйэтэ бу ыс битэмииннээх аскорбиновай кислоталаах туу истэҕинэ кини бу эмиэ хэниэтэ киирэр диэн. Олус үчүгэй. Биһиэхэ махтанабыт. Эн Константин Максимович дьиэтини үөрэппит уонна наука доктора буоларыҥ быһыытынан олус бу судургутук, өйдөнүмтүөтүк биһиэхэ быһаардыҥ. Салгыы дьэ биһиги эмиэ технологиятыгар киириэхпит, кымыс арааһыгар киириэхпит, кинини бэлэмнээһиҥҥэ уонна оттон кини бу сахаҕа суолтатын тула эмиэ кэпсэтиэхпит. Дьэ, Николай Николаевич, эһиги итини барытын учуоттааҥҥыт сыллата бу 2015 сылтан Туймаада ыһыаҕар кымыс кырдала диэн кымыһы астааһыҥҥа улахан күрэх ыытаҕыт. Төһө элбэх дьэ кыттааччы хантан кэлэн, ханнык биллэр кымыс үрдүн охторор, бэлэмниир дьон кэлэллэрий? Кымыс айыыһа диэн конкурс ыытабыт. Быйыл алтыс төгүлүн ытыллыахтаах. Уопсайа быйыл биһиэхэ 13 заявка киирэн сытар. 2022 сыллаахтан Агрохолдинг Туймаада ыытар бу конкурсу. Ити 2022 сыллаахха 10 кыттааччы кэлэн кыттыбыта. Онтон 2023 сыллаахха 14 участник кэлэн кыттыбыта. Дьэ, ыраахтан бука кэлэллэрэ буолуо. Холобура ити дьааҥы иҥин дикки олох сылгыннаан, биэннээн дьарыктанар Мэҥкэр иҥин диэн курдук биллэр хаһаайыстыбалар бу манна Хаҥаласка бөртө буоллун. Өссө хайах ыллааҕыта Бүлүү улууһун Орто Бүлүүттэн Тоҕус диэн сиртэн ити умнан кэбистим аатын Араха Валентина быһылааҕыта Семенова диэн бастаан дьэ Виктория Виктория Семенова бастаан кымыс үрдүн охторууга дьэ сиэригэр-туомугар кини кымыһа туттуллубута. Дьааҥыттан иин кэлэллэр дуо? Дьааҥыттан бу кэнники сылларга төрүт кэлэликтэр. Ээ, урут кэлэр этилэр. Урут кэлэллэр этэ. Дьэ, салгыы кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыйытыы киирэр, баһаалыста истиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн. Алло, дорооболоро. Дорообо. Бу Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Истэбит. Ити ыаллар аайы уоннуу дьэ бөтүөн диэххэ дуу, уоннуу бөтүөнэ аҕаллахтарына баһыыба буолара буолуо. Уоннуу бөтүөнүнэн ити урук оннооҕор 400 тыһыынча саха эттэхпитинэ кыайан успейдаабат этилэр, киһи киирэн ыһыахха Туймаада ыһыаҕар киирэн биэ кымыһа диэҥҥэ олох тиксибэт этэ. Билигин мөлүйүөн буолбуппут кэннэ ити хантан туохпугар ол үөрэтэбин. Итиннэ холобура эһиги туохха переработка, кымыс переработкатын собуотун Ньурбаҕа оҥоруоххутун наада, Покровскайга оҥоруоххутун наада, Агрохолдиҥҥа оҥоруоххутун наада уонна бу Бэстээххэ оҥороргут эбитэ буоллар, дьэ онтон хас эмэ мөлүйүөнүнэн бу тугу бытыыкканы киллэрэн ити дьэ ыһан иһэргит эбитэ буоллар бу кымыс биэ кымыһа диэҥҥит киллэрэҥҥит үчүгэй баҕайытык дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ упаковкалаан Туймаада ыһыаҕар туохтуургут буоллар, атыылыыргыт буоллар, дьон махталын адьаха бэккэ ылыа этэ. Чэ, үчүгэй. Киириэхпит эмиэ киирэн баран кымыс диэни көлдьөө-көлдьөөн бараммыт туох да тугу кымыс испэххэбит. Төттөрү такыах. Чээрэ Егор Егорович истэн олор эрэ, билигин баһарыахтара. Мин итиннэ эппиэттиэм, ити бу биһиги кымыс айыаһа диэн ол иһин ити фестиваль ыытыллар. Уруккаттан бу дьоннор кырдьык ити оруобуна сөпкө этэҕин, истээччибит бу кымыс дьиҥнээх амтанын, кымыс хайда буолуохтааҕын билэр киһи лаппаҕыйаатаҕа дии. Ол иһин ити кымыс кырдалыгар быйыл эмиэ урукку да сылларга кэллэхтэринэ маннык амсатыы диэн баар буолар этэ дии. Ол аата дьиҥнээх кымыһы бу оҥорон турар киһи амсатар. Эп оччоҕо бу дьоннор кэлэн дьиҥнээх кымыс айыы аһа маннык буолар эбит диэн кинилэр билиэхтээхтэр. Ол иһин ишинник бу бэстибээллэр уонна туохтар тэриллэллэр, онтон ити кини эппитэ саамай сөптөрдөөх итини кэлин бу кымыс кымыһы бу туохтуур сайыннарар туһуттан маннык туохту күрэхтэр ыытыллаллар. Оннук э. Онно биһи баҕарабыт. Онон дьэ Егор Егорович уонна атын даҕаны биһиги биир дойдулаахтарбыт биэ кымыһын эһиги Туймаада хочотугар Кымыс кырдала диэн түһүлгэҕэ Кымыс айыы аһа диэн улахан республикатааҕы бэстибээлгэ кэлэн дьиҥнээх биэ кымыһын амсайыаххытын сөп. Биэ кымыһа диэбит оттон биэни дьэ бэс ыйын саҥата ыан бу Дьэ, үрүҥ тунах ыһыахпытыгар анаан бэлэмниир сиэр-туом баар. Туох араастааҕый, ким диэн туох диэн ааттаах кымыстар баалларый? Биһиги ити саамал кымыс диибит дии. Ити оруннаах дуо? Аһытыыта кыра. Ити Кымыс. уопсайынан итинник биһиэхэ өйдөбүл кэлэн хаалбыт сөп. Кымыс бу кымыс таһын, кымыс иһиитэ бу ыһыахха эрэ хайаммыт курдук. Ол иһин биһиги бу кэпсээччилэр даҕаны билэрбитинэн төрүт аспытын биһиги бу ыһыахха дьэ бу тэлэччи тардабыт уонна көрдөрөбүт эдэр ыччакка кэлэр көлүөнэҕэ дии ол иһин буоллаҕына бу биһиги кымыстааһын диэн боростуой дьыала буолбатах кымыстааһын үрдээх үлэлээх бу кымыһы үстүү чаас буола-буола уоннаттан уопсайынан аҕыйахтыы чаас буола-буола ыахха наада онтун таһынан убаһатын ол аата кулунчугун эмиэ аһатыан наада дии ол иһин ити сүрдээҕин үлэлээн тураннар итинник ыаннар оҥороллор. Онтон кымыс уратытын этэр буоллахха ти кини аһатыытыттан тутулуктаах, онтон научнайдык этэр буоллаххына кини бу сылгы боруодатыттан тутулуктаах, үүтүн хастаабыттан тутулуктаах. Онтон урукку маннык хахалар уонна ити үгүс литератураҕа да сурулларынан ити саамал кымыс диэн баар дии. Ити сымнаҕас кымыс уонна ити алгыска тутар туттуллар кымыс диэн баар онно ити арыы эбэллэр сүөгэй эбэллэр хара кымыс диэн баар буолар ол аата күүстээх үлэҕэ сылдьар дьоннорго туттуллар диэн эп онтон ити кымыс ол уратыттан хаҕалаан билигин холобура бу бастакы суортаах иккис суортаах уонна һылаабай уонна орто уонна наһаа көөнньү оттон үгүстүк ыйыталлар биһигиттэн оҕо кымыһы иһиэн сөп дуо диэн оҕо холобура ити кымыс холобура били оҕо аһылыгар уопсайынан оскуолаларга дьыссааттарга иҥ көҥүллэммэт диэн ити санпиинэн туран ол эрэн кымы оҕо кымыһа диэн эмиэ оҥоһуллар сөп оҕо кымыһа диэн оҥоһуллар бу сымнаҕас хибиэһэй кымыс буолуохтаах ону бу уопсайынан бу түбүркүлүөстээх игин диспансердарга ананан оҥоһуллар Үчүгэй дьиити күннээҕи олохпутугар ити уонна оттон эмтиир санаторийдарга, балыһаларга ити курдук дьиҥнээх биэ кымыһынан доруобуйаны чөлүгэр түһэрдиигэ. Дьити бистибээл ыытаргытыгар эһиги Туймаада агрохолдинг тэрээһин үлэҕит билигин хайдах бара турарый Николай Николаевич? Ити үлэлэри дьэ бэлэмнээбит кымыстарын кимнээх көрүөхтэрэй, бука оттон ас технологиятыгар сыһыаннаах, кини бактериятын үөрэтэн көрбүт лаборатория үлэһиттэрэ буоллун, учуонайдар, профессордар кытталлара буолуо. Баһаалыста кэпсээри. Учуонайдар иин кытталлар. Туох баар конкурс кыттааччылара бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр Центр пищевых технологий кэлэн кымыстан туттарыахтаахтар. Ол онно качествотын барытын көрүөхтээхтэр. Бу куйааска киһи иһэ ыалдьыбатын иҥин курдук оттон барытын бэрибэккэ бэне ааһаллара буолуо. Бэрибэккэ бэт ааһаллара. Контрол бөҕөтө. Контрол баар. Оттон дьэ саха барахсан ити аһыыр аһын үчүгэйдик ылынар диэн этэбитти. Онуоха эн тугу этиэҥ этэ Константин Максимович кымыһы хайдах ылынабытый? Киһи иһэ тоҕо барыан хөп иҥин диэн куттаналар дии сорох дьон. Ити Инник диэн өйдөбүл баар сөп элбэхтик хайыыллар. Онтон сөпкө оҥоһуллубут технологияны барытын сөпкө оҥоһуллубут итиэн били этэн аһардыгыт дии биһиги холобура бу алтыс төгүлүн бу туохха эмиэ дьүүллүүр сүбэҕэ киирэбит манна ити тыа хаһаайыстыбата научнай чинчийэр институтуттан учуонайдар эмиэ киирэллэр бу кэнники кэмҥэ ити биотехнология лабораторията ити профессордар Неустроев Михаил Петрович, Тарабукина Надежда Петровна кинилэр күүстээх үлэннэн ити хакватка улаата көөнньөрүү анал бу Саха сириттэн ананан таһаллыбыт көөнньөрүүнү оҥороннор бу кымыс туһугар технология эмиэ улахан сүҥкэн кылааты киллэрэ сылдьаллар буо дии. Онон били оҥоһуллубут кымыстары эмиэ амсайан көрүөххүтүн сөп. Оннуттан уопсайынан бу саха киһитэ били ылынар ылыммат дьыалата сыыһа оҥоһуллубут уонна технологияны кэһиллибит бу санитарнай быраабылалар тутуһуллубатах буоллаҕына киччи киһиһэ дьиҥнээхтик оҥоһуллубут биэ үүтүттэн оҥоһуллубут сөпкө көөнньөрүүтэ талыллыбыт кымыстан киһиһэ хаһан даҕаны супту барбат. Онуттан бу биһиги ковид кэмигэр олус элбэх киһи кымыс сакаастаан ити бөртөлөргө иҥин тахсан оннооҕор дьааҥы сакаастаан биэ кымыһын иһэн бу иммунитеппыт бөҕөргөөтө дииллэр ити оруннаах буоллаҕа дии. Ити оруннаах, ити бастаан били сырдатан ааспытым курдук бу биэ үүтүн хастаабыттан тутулуктаах бу киһи били тугун бөҕөргөтөр буоллаҕа дии доруобуйатын уонна ыарыыны утарылаһар күүһүн тупсаран биэрэр. Ол иһин бу кэнники кэмнэргэ кымыһы оттон маннык эмиэ буола сылдьыбыта. Кымыс бу аһыылаах, испиирдээх ол иһин гайыылар хайыылар диэн бу кэнники кэмнэргэ биһиги туох эмтиир курдук туттарбыт. Сөп. Өйгө-санааҕа куту-сүрү бөҕөргөтүүгэ саха кыһымыһа барахсан ханнык даҕаны бу атын омук астарыгар бэриммэт, онтон хас даҕаны бүк үрдүк турар айыыһа саха кымыһа барахсан. Кинини астааһын уратытын итиэннэ быырпахтан туох атыннааҕый кэлэр түһүмэххэ ону кэпсиэхпит. Саамал кымыс дыргыйда, үрүҥ тунах ыһыахха ыҥырда. Бу күннэргэ сир-сир аайы кымыһы иһии сиэрэ-туома, кымыс үрдүн охторуу үтүө үгэскэ кубулуйбут үйэлээх сиэрэ-туома ыһыллыаҕа. Бүгүн биһиги ааҕа эфирбитигэр кымыс тула кэпсэтэбит, онон манна сыһыаннаах анал специалистэри итиэннэ быйыл Туймаада хочотугар ыһыллар улахан ыһыахха Кымыс кырдала диэн үтүө түһүлгэҕэ Кымыс айыы аһа диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл тула кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт бу ыйытыыларга сөптөөх хоруйу биэриэхтэрэ. Биһиэхэ билигин дьэ бу кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ биһиги истээччибит Егор Егорьевич Афанасьев Уус Алдантан диэтэ дии бу кымыһы оҥоруу производствотын хайдах дэлэтиэххэ сөбүй? Кымыһы биэ кымыһын киһи уочарата суох элбэҕи төһө баҕарар хантан ылан булан ыһыах кэмигэр иһиэн сөбүй диэн ыйытыытыгар Николай Николаевич хоруйдуоҥ этэ, ол иннинэ өссө биир ыйытыыны ылабыт, истэбит. Дорообо, истэбит, баһаалыста иһит. Өссө төгүл эрийэн кэлиҥ, 32 00 66 уонна 32 11 66 студия ыалдьыттарын кытта ситимнэһэр быһа эпиир төлөпүөннэрэ кымыс тула кэпсэтэбит. Дьэ, кымыһы хайдах дэлэтиэххэ сөбүй? Республикатыгар 2002 сыллаахха олунньу уһэттис күнүгэр хокун ыллыбыта кымыс оҥороһун киинэ. Онно улаана бэс ыйын 27 күнүгэр быйыл төгүрүк остуол буолуохтаах Хаҥалас улууһугар Өктөмҥө Улахан Алаас КФХ-ҕа. Ол онно дьэ бу хокуоҥҥа уларытыылары киллэриэхтээхпит. Боппуруостары көрүөхтээхпит киллэрии. Уларытыы киллэрэргэ. Дьэ онно тугу былаанныыгытый? Дьэ онно былаанныырбыт диэн именно бу производство элбэтэр туһуттан били ким Марк Прокоевич Тиханов бэйэтэ былырыыҥҥыттан аппараатын ылан хаалаабыта биэлэрин. Ол түмүгэр холобура үүттэрэр бээн диир. Ол онно киллэрэн биэрээри. Марк Прокопьевич Лиханов былырыын бу кымыс кырдалыгар кымыс айыы аһа диэн улахан бэстибээлгэ кыайыылааҕынан тахсыбыта. Инньэ гынан быйылгы Туймаада хочотугар уон улахан түһүлгэлэргэ сиэри-туому аһар үтүөкэн түгэҥҥэ кымыс үрдүн охторууга Марк Прокопьевич Лиханов Хаҥалас бастыҥ кымыс бэлэмнээччитин Кини эрэ кымыһа сиэргэ-туомҥа туттуллуоҕа. Ити курдук, Туймаада агрохолдинг сыллата ыытыллар бэстибээлин кыайыылаахтара кэлэр сылга сыл дьэ бу кэлиитэ ыһыахха бастаабыт ити кымыс үрдүн охторооччу кымыһа сиэргэ-туомҥа туттуллар. Өссө ыйытыыга холбонобут дорообо. Ити кымыһы туох иһиккэ оҥороллоруй уонна кымыс хайдах сиргэ туруохтааҕый? Олус үчүгэй, махтал. Дьэ, өссө бааргын да? Дьэ, симиир иһит тула уонна ити хайдах көрүөххэ харайыахха дьэ? Махтал. Билигин олох хайдан иһэр уонна быраабылалар уонна бу ирдэбиллэр улаатан иһэллэр. Онон буоллаҕына кымыһы бу анаан бу үүт аһы астыыр бу хастааптаах иһиттэргэ астаныллар сөп да уонна ити мас бочкаларга игин урут дьэ хайыыр астыыр этибит. Бу кымыһы биһиэхэ бастакыннан үөрэтэн, элбэх сыратын анаабыт бу наука кандидата Татьяна Васильевна Аммосова кини элбэхтик үлэлээбит итиннэ башкирдары кытта, атын омуктары кытта ону иһитигэр хомуоһугар тиийэн, оттон билигин иһит хомуос ирдэбилэ. Уонна ити кымыһы оҥоруу диэн ити кымыс ситиэн наада, онтон кымыһы хөпкө хойутуохха наада. Бириэмэтигэр ылан, оччоҕо хөпкө эрэ хойбут кымыс ити о иһиккэ куттахха кини айаҥҥа көөнньүбэт, ити тоҕо барба дигин дии. Ол иһин кинини бу дьон боростуойду быһаарар буоллаххына оҥорор бириэмэҕэ сылаас сиргэ тутуллуохтаах, онтон бириэмэтигэр көөнньөн таҕыста даҕаны кинини сойутуллуохтаах сөрүүн сиргэ тутуллуохтаах. Олус үчүгэй. Былыр оттон дьэ кымаас тыыргэтим тирии симиир иһиттэр уҕуруолаах, мандардаах, оһуордаах, бичиктээх оннооҕор үрүҥ көмүһүнэн солотуулаах итинник бэлэмнииллэр эбит. Итиэн эппитин курдук мас иһиккэ эмиэ. Уонна оттон боотурдар улахан түһүлгэҕэ киирэллэригэр кинилэр эмиэ кымыс үрдүн охторон бөҕө куту сүрү иҥэринэн, дьэ айыы аһын иҥэринэн улахан түһүлгэҕэ күпсүүр тыаһынан киирэллэр эбит. Билигин биһиги аныгы олоххо бу эмкэ-томко, сиэргэ-туомҥа биэ кымыһын дьиҥнээх саха кымыһынын хото туттар кыахтанныбыт. Өссө ыйытыы киирэр, холбонобут үтүө күнүнэн. Бу, үтүө Дорообо, күнүнэн. истэбит. А, бу Владимир Занатов. Мин ханаабар бу биэ кымыһын оҥорооһун искусственный дефицит оҥороллор быһыылаах, э? Тоҕо диэтэххэ, төһө эмэ элбэтиэххэ буолла. Баһа хайа Россиядан хаама элбэх сылгылааҕынан ааҕыллабыт дии. Э? Уонна бу Башкортостан эн курдук республикаларга да кыһыннары биэки кыһынын э Монголия. А, тугунан курдикканнан промышленно масштаба то, э? Тие тоонну хатаммады. Бу аҕайах кымыспытын үрдэх үрдүк сыана атыылаан дьонтон барыстанаары быһыылаах, э? Эйигин өйдөөтүбүт. Өйдөөтүбүт. Өйдөөтүбүт эйигин. Дьэ итиннэ туох аналаах өссө ыйытыы баар да? Истэбит. Эрийэн кэлиҥ 32 00 66 32 11 66. Дьэрэ, ити итинник ыйытыыны марын киирэн ааспыта дии. Тум бу дефицит буолбатын иҥэр дьэ марын эппиэттээбитим дьоруһуна. Өссө биирдэтэн аһыахха кылгастык. Аха, бу бэс күн сүбэһэттис күнүгэр төгүрүк остуолга онно ол боппуруостары көтөгүөхтээхпит. Именно бу биэ үүтүн элбэтээһин, аппаратка көһөрөөһүн. Оччотугар кини технологиятын баһылыыр специалистер наада буолуохтара дии. АГАТУга эһиэхэ эһиги университеккытыгар Константин Максимович итинник идэнни баһылыыгыт дуо? Үөрэтэҕит? Оттон уопсайынан ити мин өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбин кымыстааһын боростуой дьыала буолбатах. Биһиги айылҕабытыгар уонна биһиги бу оттоон-маттаан олорор төрүт дьарыкпыт буоллаҕа дии. Оттон бу биһиги агротехнологическай университеппытыгар бу кидик бу переработка диэн технологтары бэлэмнээн таһаарабыт. Онно бу именно бу кымысчыт диэн буолбатах, кинэн баран кини үүт астыыр диэн. Ол аата үүт астары барытын бу хайбаһылыыр технолог диэн уонна магистратура эмиэ баар бу үүт астары астыырга диэн онон оттон уопсайынан уонна урукку сылларга биһиги маннык семинардары уонна кымысчыттары үөрэтэр этибит оннук тугу ити төгүрүк остуолга эмиэ быһаарсыахтара. Бэсиин сүүрбэһиттис күнүгэр төгүрүк остуолга эмиэ быһаарсыахтара олус үчүгэй сөпкө бэлиэтээн эттиҥ кымыһы астыыр үөрүйэххэ ыччаты үөрэтиэххэ. Истэбит аһаҕас эфир. Дорообо баһаастый. Маннык билиҥҥи үйэҕэ Туба продукция бата били түргэнник оҥоһуллар диэн, ота бороһуктааһын диэн буолар. Онтон билигин кымыһы бороһуктаан баран өр бириэмэ таһааныллар. Ону таҥа ити уу кутан баран маннык кымыс оҥорон таһаарар ньыма баар буолуон сөп, тоннугу үөрэтиэххитин сөп этэ диэн. Онно билигин онтон атадьыл суоҕа дьыл уоттарга оннук иттахха даҕаны табылын сөп этэ да. Оччо кымыс буолбат буоллаҕа дии, бырпах буолуо. Буолуон сөп. Итинни вопрос ити хепка итта махтал ити вопроскар итинни вопростар элбэхтик ити батаптан өҥүө социальнай ситимнэртэн өҥүө кэлэр бу курдуллубут кымыһы кутан кэбисти итинник баар биһиги итинниги үөрэппиппит уонна итиннэ араас курдар ньымалар бааллар ол эрэн ити бие үүтэ ити сыата баарыын эппэккэ хаалбыппын кини биир бырыһыаҥҥа кыра сыалаах эптэ ол иһин ити кини куурдарга эмиэ дэбигэс Онон кинини бу биһиэхэ элбээтэҕинэ, ону куурдан баран, бу кинини төттөрү оҥоруу технологиятын эмиэ баһылаан бараммыт биһи оннукка эмиэ киириэхпитин сөп. Үчүгэй эбит. Ол бырпах буолбатах, кымыс. Куурдан баран оҥордохпутуна кымыс буоллаҕа дии Кымыс буоттан дьиҥнээх кымыһы Эппиэккит итиннэ баар эбит Николай Николаевич. Ити Егор Егорович ыйыппытын курдук производствотын элбэтиигэ итинник Аха, куурдан эмиэ итинник оҥорууга диэн. Эмиэ баар олкан баран ити экономическай өттүнэн элбэхтик үөрэтиллиэн наада ити били сыанатыгар тэбэн тахсар. Ол гынан баран эн наука докторын быһыытынан сөп диигин. Олус үчүгэй. Өссө истэбит баһаалыстайыт, дорообо. Сөп. Салгыы дьэ кэпсэтэрбит буоллахха, бу дьэ бэстибээлгэ кымыс үрдүн охторуу, кымыһы бэлэмнээһин диэҥҥэ дьэ хайдах ханнык рефрижераторга дуу, ханнык бу сойутар, тымныыны тутар режимигэр, температуратыгар кыһалҕалар бааллар дуо түһүлгэҕэ? Бу конкурс кыттыылаахтарыгар диэн анааммыт бэйэбит массыынабытын киллэрэбит, рефрижератор, онно холодильник иһин барыта баар. То есть төһө даҕаны объем аҕаллахтарына онно хранить гынар иттээхпит. Сөптөөх эбит киһи холобура куттаммакка ону иһиэн атыылаһан сөп буоллаҕа дии. Оттон бастакы ити кумус бэстибээлин тула кэпсэтэр буоллахха, бастаан тэринэргэ ити араас омук сириттэн эмиэ кэлбиттэрэ. Монголияттан тиийэ кэлбиттэрэ. Чугас кэлбиттэрэ, ити Казахстантан кэлтэрэ, Башкортостантан кэлбиттэрэ. Кинилэр эмиэ куоталаһан тураллар сөп. Оттон бу кэлиҥҥи кэмҥэ ити үп-аас игин туохтаан кинилэр ыйыталаһаллар иһин биир. Ити Казахстантан эмиэ эриэннэн ыйыталаһаллар биһи хайдах кыттабыт. Биһи бастаан саҕалаатахпыт. Ону били биһиэхэ Ох, оттон хаҕалаабыппыт иһин бу кинини тарҕатыахпытын наада, көрдөрүөхпүтүн наада дии. Ол иһин итинник бэстибээлгэ ити кэлэн эмиэ кинилэр кытталлара эмиэ интэриэһинэй буолуо. Сөпкө этэҕин. Аны дьэ быырпах туһунан кэпсэтиэххэ. Күннээҕи олохпутугар биһиги ити сгущеннай үүт, хойутуллубут үүт маҕаһыынтан ыламмыт биир бааҥканы кутан бараммыт кефир эбэммит дьэ аһатыытыгар оҥоробут 5 литрэ ууга. Ити быырпах. Ити быырпах эп, ити быырпах диэн ити ынах үүтүттэн оҥоһуллар. Уһуллубут үүттэн эбэтэр били арыыны арыы оҥорорго пахтааттан оҥоһуллар, эбэтэр ити сгущеннай үүттэн дии. Ити кэлиҥҥи кэмҥэ быырпах дэлэйэн, араас били хөбө хуохтук оҥоһуллаан игин быырпах тула кэпсэтии элбээтэ. Оло быырпаҕы биһи кымыһы кытта оло буккуйуо хуохтаахпыт. Биһи олох өйдүөхтээхпит кымыс бие үүтүттэн эрэ оҥоһуллар уонна анал көөнньөрүүлээх буолар диэн. Онтон быырпах буоллаҕына ити быырпах тула үгүс урукку да ыһыахтарга туох да кистэлэ суох барыта быырпаҕа атыылыыллар этэ кымыс диэн. Бу бэстибээл тэриллиэҕиттэн бу бастаан куорат мээрийэтэ тэрийбит онтон кэлин бу агрохолдинг тэрийэр, кэлин оттон министерство эҥин тэрийиэ дии саныыбын республика оччоҕо бу биһиги кирдьик кымыс туһунан өссө кымыспыт элбээн иһиэ этэ. Онтон чопчу дьиҥнээх биэ кымыһа буоларын хантан билэбитий? Ханнык эрэ биир этикетка дуу, бэчээт дуу баар буолар дуо? Чопчу ити биэ кымыһа буоларга холобура ити барыта биллэр сөп. Биэ кымыһын отто хайда араарарга боростуой диир буолаха биэ кымыһа ити били аллара сөҥөн хаалбат. Кини маннык туманырбыт курдук көстөр. Онтон туох эмит ынах үүтэ ити быырпаайын буоллаати көрөҕүт аҥаарыгар дылы сөҥөн баран турар эбэтэр маннык хлопья үөскээбит буолар ону били ынах үүтүн эппит буоллахтарына эмиэ оннук били аллара түгэҕэр түһэн хаалар ол иһин биэ үүтэ оҥоһуллубут көҕөрүмтүйэн көстөр уонна амтана ити терпкай диибит онно аһыы буолбатах минньигэс да буолбатах икки ардынан ол кэн баран киһи били истэҕинэ бу иһэн баран послевкусиета олох үчүгэй буолар. Эмиий үүтүн курдук, ийэ үүтүн курдук били туналҕан Да, туналҕан. Чараас буолар буоллаҕа дии киһи көрөн. Бука дьэ Константин Максимович элбэх кымыһы боруобалаабыт, амсайбыт, уонна оттон көрөҥҥүн даҕаны араарар киһи буолуохтааххын. Оттон кымыһы кырдьык айаабытым ол баран бастаан мин өйдөбүлбүнэн кымыс диэн аппаһыы киһи бэйэтин иһэргэ үөрэниэхтээҕин дии саныыр этим. Оттон ити дьиҥнээх кымысчыттары, уруккаттан оҥорор кымысчыттары иин кытта үлэлэһэн баран кымыс кырдьыктыы айыы аһа. Кини һымнаҕас уонна ити эппитим курдук кинини иһэн баран олох туох һымнаҕас уонна бу чахчы биэ үүтэ диэн биллэр. Оччотугар кымыспыт элбиирин тухары туһугар биһиги элбэх хороҕор муостааҕы сылгыны биэни иитэхпитин наада дии. Кэскилбит хайдаҕый? Бу кэнники сылларга статистиканы көрдөххө, сылгыбыт ахсаан элбээн иһэр. Онтон билигин хороҕор муостаахпын онтон көҕүрүүр, но үүппүт объем эмиэ. Сылгыбыт элбиир. Онуоха дьэ бу сылгыһыттары өрө тутуу, кинилэр күннэрэ баар буолуута, уонна оттон биллэн турар сайылык күнэ баар буолуута эмиэ итиннэ түһүү күүс буолла булбат да. Мин бүгүн эһиги Аһаҕас эфиргэ кэлэн санааҕытын атастаһан, элбэх билии, көрүү истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ биһиэхэ иҥэрбиккитигэр махтанабыт. Уонна оттон күндү биир дойдулаахтарбыт үрүҥ тунах ыһыахтарынан айыы аһын, үрүҥ тунах ыһыахха кымыһы хайаан даҕаны амсайыҥ. Кымыһынан күндүлэтиҥ, кымыс үрдүн охторуҥ. Былыр-былыргаттан алгыс түһэр сиригэр анаан арыылаах Бу анал кымыһынан сиэр-туом туталлар эбит. Оттон биһиги үрүҥ тунаҕыахпытыгар саамал кымыс үрдүн охторон, үтүө түһүлгэҕэ куту сүрү бөҕөргөтөн, өйү-санааны чэбдигирдэн, кэлэр кыстыкка бигэ буоларбыт туһугар үрүҥ тунаҕыахха хайаан даҕаны кымыс кырдалыгар ыалдьыттааҥ, кымыс үрдүн охторуҥ.